פיין, אונז האלט מיר דא דף פ ד עמוד א', און ס'איז עניני דיומא, מיר יעצט ספירת העומר, היינט איז היום שלשה ימים לעומר, און די גאנצע נושא פון די היינטיגע דף איז די עומר, again, וואס איז די מצוות ספירת העומר? מצוות ספירת העומר איז, די אמת איז, די מצוה וואס היינט אונז טוהן מיר ווען מען ציילט ספירת העומר, איז איז נישט קיין מצוה אזוי ווייט פון די מצוות התורה פון ספירת העומר, איז א מצוה פון זכר למקדש, יא, ספירת העומר, די מצוות ספירה איז מיום הביאכם את עומר התנופה עד והקרבתם מחדש לה', יא, מצד פון די, ווער רופט? okay פיין, איז מ'ציילט פון, מ'ציילט פון די, פון די, פון די, פון די הקרבת העומר ביז די הקרבת שתי הלחם פופציג טאג, דאס איז די מצוות ספירת העומר בזמן שבית המקדש היה קיים, דאס איז די מצוות התורה. בזמן הזה איז דאך נישט דא קיין, האט מען נישט געברענגט קיין עומר, און ממילא די גאנצע זאך איז לכאורה נישט מן התורה, עס קען זיין ס'איז מחלוקת ראשונים, גאונים שוין, צו ס'איז היינט בזמן הזה א מצוות מצוה מן התורה, אבער די פשטות איז אז היינט איז עס א מצוה פון זכר למקדש, פון דרישת ציון, ממש א מצוה פון דרישת ציון, ס'איז א גאנץ אנדערע מהות, ס'איז א גאנץ אנדערע מין מצוה, איז פשוט צו געדענקן די בית המקדש און די קרבנות, און מ'זאל זיך בענקן, מ'זאל דאווענען פאר דעם, און יא, על כל פנים, דאס איז די נושא, איז. אונז האמיר געזען אז די מצוות, אז די מצוה איז אז סיי די עומר, אזוי געשטאנען אין אונזער משנה, צוויי פרטי דינים אין די עומר און די שתי לחם, איינס איז אז זיי דארפן קומען פון תבואה פון ארץ ישראל, אויף דעם האבן מיר נאך נישט געזען קיין, מען האט שוין יא, מען האט שוין יא געזען, מען האט געזען א חולק אויף ביידע פון די הלכות, איינס איז דארף ביידע זיין מן החדש, און מען האט אויבן געזען אין די גמרא אז עס איז נישט אזוי פשוט, ס'איז דא חולקים אויף דעם, איז דא נאך א הלכה עס דארף זיין ביידע פון תבואת הארץ, און אין דעם האט מען געזען אז רבי יוסי ברבי יהודה דינגט זיך און זאגט אז מען קען ברענגען די תבואה פון די עומר אפילו פון חוץ לארץ. פיין. גייען מיר ווייטער אין דעם ענין. אונז האלט מיר דא דף פ ד עמוד א', תנן התם. שומרי ספיחין בשביעית. יעצט שביעית איז א גרויסע פראבלעם. אז וואס? אז שביעית טאר מען נישט איינפלאנצן. און עפעס וואס וואקסט איז טאר מען נישט guard ן, יא מען טאר עס נישט, מען דארף לאזן יעדעם נעמען. איז יעצט איז דא אזוי, בית דין האט אוועק געשטעלט מענטשן וואס זיי זאלן אפהיטן א געוויסע amount פון תבואה פאר די עומר און פאר די שתי הלחם. און מ'האט זיי באצאלט, יא, די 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 די, ס'איז דא ס'איז דא מחלוקת בעצם אין די משנה, אויב ס'איז בעסער א פריוואטע מענטש זאל נעמען, און מ'זאל עס נעמען פון אים, למעשה דא שטייט די משנה וואס תנן התם שומרי ספיחין בשביעית, נוטלין שכרן מתרומת הלשכה, אז די שומרי ספיחין בשביעית, די וואס שומרים זענען די ספיחין, די ספיחין זענען די תבואה וואס וואקסט אליין, די שעורים וואס האט אליין געוואקסן, ווייל מ'טאר דאך נישט איינפלאנצן אין שמיטה, so so די געווידע געוואקסן ווי דער מלמד האט געלערנט, איז די ספיחים האט מען געשטעלט שומרים זאלן היטן, אזוי זאל מען קענען, זאל בית דין קענען שיקן זייערע שלוחים אויף ט ז ניסן זאל עס קענען שניידן און פון דעם קען מען ברענגען די עומר. זיי האבן גענומען באצאלט פון די תרומת הלשכה. beautiful. יא. ס'גייט וואקסן. ס'גייט וואקסן ספיחים. ספיחים וואקסן אייביג. איז אזוי, רמי ליה רמי בר חמא לרב חסדא, תנן, שומרי ספיחין בשביעית נוטלין שכרן מתרומת הלשכה, אזוי האט מען געזען יעצט אין די משנה ורמינהי לאכלה ולא לשריפה, לכאורה די תורה זאגט אז שמיטה איז די תורה האט דיך געגעבן די די תבואת הארץ לאכלה עס צו עסן און נישט צו פארברענען, און דו גייסט נעמען פון דעם מאכן א קרבן עומר און מען גייט נעמען א קומץ פארברענען אויף די מזבח לאכלה ולא לשריפה, איז ווי מעג מען נעמען פון תבואת הארץ אויף שמיטה, לכאורה פון פירות שביעית, לכאורה ולא לשריפה. און דו גייסט מאכן דערפון א קומץ צו פארברענען. אמר לך, וואס דו ווילסט פון מיך? רחמנא אמר לך, לדורותיכם. די תורה זאגט אז די מצוות עומר, די הקרבת עומר איז לדורותיכם. ואת אמרת תבטל, און דו זאגסט אז איינמאל אין זיבן יאר זאל מען נישט ברענגען קיין קרבן עומר. אמר ליה, אם יקיימנו אנא תבטל. וואס איך זאג לייגסט עפעס ווערטער אריין אין מיין מויל? איך האב געזאגט אז מען זאל נישט ברענגען שמיטה א קרבן עומר, אוודאי זאל מען ברענגען, לייזער מיט די שטאקעט. ברענג, דו זאגסט אז מען ברענגט פון ספיחים פון שביעית, פון פירות שביעית ברענגט מען עומר. יאך זאג אז לאכלה ולא לשריפה זאל מען עס ברענגען פון נישט שטאקעט, זאל מען ברענגען לעצטע יאר זאל מען ברענגען ישן, זאל מען נישט ברענגען קיין חדש. דבעינן כרמל וליכא, עס דארף זיין ווייך, עס דארף זיין ניי, עס דארף זיין האלב, עס דארף זיין כאילו האלב ripe, ס'איז כרמל, און דו זאגסט מ'זאל ברענגען אשתקד, מ'קען נישט. נו נו, ולימא מכרמל דאשתקד. ברענג פון כרמל פון לעצטע יאר, ברענג וואס מ'האט אפגעשניטן וואס איז געווען כרמל לעצטע יאר, אויב אזוי איז דאס איז זיין גוט, אמר קרא כרמל תקריב בעינא. ס'טייטש מ'דארף עס מקריב זיין אלס כרמל פרישע סחורה, כרמל בשעת איז בעינא כרמל בשעת הקרבה וליכא. ס'דארף זיין כרמל בשעת הקרבה, און פון לעצטע יאר איז נישט קיין כרמל בשעת הקרבה. Okay. איתמר. ווי ווייסט מען אז מען דארף ברענגען פון חדש? ווי ווייסט מען אז מען דארף ברענגען די קרבן עומר פון די תבואה פון די היינטיגע יאהר? כרמל תקריב. דאס איז דער פסוק, כרמל תקריב, אזוי זאגט רבי יוחנן. רבי אלעזר אומר, ראשית קצירך, ראשית קצירך ולא סוף קצירך. אז דארף ראשית קצירך, אויב דו ברענגסט די תבואה פון לעצטע יאר איז עס סוף קצירך, ס'איז נישט ראשית קצירך. און ממילא מעכב מען זאל ברענגען די עומר פון ראשית קצירך. מותיב רבה, ואם תקריב מנחת ביכורים, במנחת העומר הכתוב מדבר, מהיכן הוא בא? מן השעורים. Okay, קוק אריין אין די פסוק דא, ואם תקריב מנחת ביכורים לה', אביב קלוי באש גרש כרמל, תקריב את מנחת ביכוריך. So מ'רעדט דא פון מנחת ביכורים, וואס איז דאס מנחת ביכורים? וואס איז דאס מנחת ביכורים? ואם תקריב מנחת ביכורים לה', דאס רעדט פון די קרבן עומר זאגט די גמרא. און ס'דארף קומען מן השעורים, אתה אומר מן השעורים הרי לבנים אחרים. רבי אליעזר אומר אזוי, נאמר אביב במצרים, שטייט ביי מכת ברד, אז ס'האט געשמיסן דארט, הפשתא והשעורה נקצו, כי השעורה אביב. נו, איז השעורה אביב. די שעורה איז אביב, איז אויב אזוי אביב ביי מכת ברד רעדט פון שעורים, און ס'שטייט דא אביב, דא שטייט אביב קלוי באש, נו, איז beautiful, מה אביב האמור במצרים שעורים, אף אביב האמור לדורות אינו בא אלא מן השעורים, א גזירה שווה, אזוי ווייס איך אז די מנחת ביכורים וואס די פסוק רעדט דערפון איז די מנחת העומר, און די מנחת העומר איז בא מן השעורים. רבי עקיבא אומר מצינו יחיד שמביא חבותו מן החיטין. אונז ווייסן מיר אז ס'איז דא כל מיני מנחות וואס א יחיד ברענגט מן החיטין. א מחבת, א מרחשת, סולת, ס'איז אלעס מן החיטין. און מביא חבותו מן השעורים. און ס'איז דא א פארשידענס וואס ער ברענגט מן השעורים, למשל א מנחת קנאות. אף ציבור מביא חבותו מן החיטים, אזוי ווי די standard אלע מנחות זענען מן החיטים. די standard סולת וואס מ'ברענגט מיט די קרבנות, שלושה עשרונים לפר שני עשרונים לאיל, דאס איז מן החיטים. נו, איז אויב אזוי איז אויך כאילו א מה מצינו, איז אויך זיכער מביא חבותו מן השעורים. איז עס נישט דא קיין אנדערע, נישט דא קיין, יעדע אנדערע קרבן ווייס איך פונקטליך, יעדער אנדערע מנחת ציבור ווייס איך וואס ס'איז. דא איז דא איין מנחת עומר וואס איך ווייס נישט וואס דאס איז. און מה מצינו היחיד מביא חבותו מן החיטים ומן השעורים, איז אויך די ציבור מביא חבותו מן החיטים ומן השעורים, און די איינציגסטע vacancy איז וואס איך ווייס נישט וואס די מנחת ציבור איז, עומר, מוז זיין אז עס איז מן השעורים. Okay. אם אתה אומר מן החיטים, לא מצינו ציבור שמביא חבותו מן השעורים. דאס איז דער רבי עקיבא'ס ערשטע מהלך, דבר אחר, אם אתה אומר עומר בא מן החיטים, אין שתי לחם ביכורים. אה, וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז אויב דו גייסט ברענגן די עומר מן החיטים, איז די שתי לחם וועט שוין נישט זיין קיין ביכורים. פארוואס? ווייל די idea איז אז די שתי לחם דארף קומען מן החדש, די שתי לחם דארף זיין ביכורים, די שתי לחם דארף זיין די ערשטע מאל מען ברענגט חיטים אויף די מזבח. אויב אזוי, אויב דו ברענגסט די עומר מן החיטים, איז שוין נישט קיין ביכורים. זאגט די גמרא, אבער למעשה וואס זעט מען דא? מען זעט דא אז די שתי לחם על כל פנים איז ביכורים, ס'דארף קומען פון די נייע יאר, עס דארף זיין מן החדש און נישט מן הישן. אלמא משום ביכורים היא תיובתא, זעה איך אז די סיבה פארוואס מען ברענגט די שתי הלחם דווקא פון פון חיטים איז ווייל ס'דארף זיין משום ביכורים, עס איז נישט וועגן די לימוד פון כרמל תקריב, זעסט? כאילו כרמל תקריב, פריער האט מען געזען, איך מיין דאס איז די תיובתא דא, יא? יא. פשט אזוי, פריער האט רבי יוחנן געזאגט אז די מקור ווי אזוי אונז ווייסן אז סיי די שתי לחם און סיי די קרבן עומר איז פון כרמל תקריב. זאגט די גמרא, ניין, מען זעט דא אז די לימוד איז נישט כרמל תקריב, די לימוד איז ביכורים, אז סיי די עומר און סיי די שתי לחם זענען ביידע ביכורים, ביידע האבן א שם ביכורים אויף דעם, און דאס איז ביכורים מן השעורים, דאס איז ביכורים מן החיטים, און פון דעם זעט מען אז מען קען נישט ברענגען ישן, מען קען, עס דארף זיין, דארף קומען דווקא מן החדש. By the way, קשיא דרבי עקיבא דרבי עקיבא. ווייל נעכטן אין די דף האט די גמרא געברענגט א רבי עקיבא מיט רבי נתן, שתי לחם הבאות מן הישן כשרות. נו. קען זיין דאס איז נאר למצוה. קען זיין דאס איז נאר למצוה. קען זיין ס'איז נאר למצוה. פיין. איך שטעל זיך פאר איינער איז דאס מעורר. Okay, גיימער. זאגט די הייליגע. איין מינוט, געב מיך א מינוט. פיין. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. תנן התם, א משנה אין ביכורים לכאורה. יא. תנן התם, אין מביאין ביכורים חוץ משבעת המינים. מען ברענגט נאר ביכורים פון שבעת המינים. ולא, און אפילו פון די שבעת המינים אליין, קענסט נישט ברענגען פון יעדע שבעת המינים. ולא מתמרים שבהרים ולא מפירות שבעמקים. תמרים וואקסט בעיקר גוט אין א valley, יא בקעת הירדן, בקעת הירדן דארט וואקסט תמרים, ס'איז מורא'דיג, דארט איז יא יריחו עיר התמרים, יא דארט וואקסן תמרים, איז וועגן דעם תמרים שבהרים ס'איז נישט גוט, תמרים דארף דווקא וואקסן אויף sea level אזוי, איז תמרים שבהרים איז איז נישט גוט, וועגן דעם ברענגט מען נישט. און פארקערט, פירות וואקסן בעיקר גוט אויף בערג. יא זעסט אין לאמיר זאגן אין אלע wineries שרייבן זיי ווי הויעך ס'איז געוואקסן, יא דאס איז געוואקסן 700 meters above sea level, יא וואס איז אזוי חשוב דאס? ווייל די העכער ס'איז די בעסער ס'איז פאר די פירות, איז דאס איז לא מפירות שבעמקים ולא מתמרים שבהרים, ווייל דאס זענען שלעכטע quality און ביכורים דארף קומען פון גוטע quality. אמר עולא ומהוי לא קידש, עד כדי כך ס'איז נישט קיין מצוה לכתחילה אז מ'זאל ברענגען, אז אויב דו האסט מקדש געווען ביכורים פון פון פירות שבעמקים איז נישט חל, ס'איז גארנישט, האסט גארנישט געטון. יתיב רבה וקאמר לה לשמעתא, רבה האט פארגעלערנט, איתיביה רב אחא בר אבא לרבה, קרבן ראשית, שטייט קרבן ראשית, שתהא ראשית לכל המנחות, אז די שתי לחם זאל זיין ראשית לכל המנחות, וכן הוא אומר, בהקריבכם מנחה חדשה לה' בשבועותיכם, איז איז דאס אז עס זאל זיין ראשית, זאל זיין חדש, אין לי אלא חדשה של חיטים. חדשה של שעורים מנין? וויאזוי ווייסטו אז די קרבן עומר זאל זיין חדשה של שעורים? meaning, אזוי ווי די שתי לחם איז חדשה של חיטים, זאל די קרבן עומר זיין חדשה של שעורים? תלמוד לומר חדשה חדשה, אם אינו אלא חדשה של חיטים, תנא אינו חדשה של שעורים. עס זעט מען אז די סיי די שתי לחם וואס דאס איז חדשה של חיטים, און סיי די קרבן עומר דאס איז חדשה של שעורים. און מנין שתהא קודמת לביכורים. און וויאזוי ווייסט מען אז מען זאל נישט ברענגען קיין ביכורים פאר מען ברענגט שתי לחם? מען טאר נישט ברענגען פאר שבועות ביכורים, תלמוד לומר חג השבועות תעשה לך, ביכורי קציר חיטים. Okay. אין אלא ביכורי קציר חיטים, קציר שעורים מנין, תלמוד לומר וחג הקציר ביכורים ארצך אשר תזרע בשדה, אין אלא שתזרע עלים מאליהם מנין, תלמוד לומר בשדה. און זיי האבן נאך צוגעקומען צו די קשיא. די point דא איז אז מען טאר גארנישט ברענגן פאר די שתי הלחם. מען אין די בית המקדש איז די שתי הלחם מטה חדש. פארדעם קענסטו נישט ברענגן קיין מנחות פון חיטים אדער שעורים. און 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 נישט נאר וואס דו האסט געפלאנצט, נאר אפילו אזעלכע חיטים ושעורים וואס עלו מאליהם, און נישט נאר וואס איז געוואקסן בשדה, מנין לרבה שבגג ושבחורבה ושבעציץ ושבספינה, אז זאכן וואס וואקסן אויפן דאך, meaning זאכן וואס וואקסן נישט נארמאל אין א פעלד, נישט קיין גוטע quality, זאכן וואס וואקסן אויף די דאך, זאכן וואס קומט ארויס פון פון אויף א אין א flower pot, זאכן, יא דאס איז נישט top quality, דאס איז כל מיני אנדערע זאכן. וויאזוי ווייסטו אז די ביכורים קען מען אויך נישט ברענגען פאר די שתי לחם? תלמוד לומר ביכורי כל אשר בארצם. מנין שתהא קודמת לנסכים, אז די שתי לחם זאל קומען פאר די נסכים מיט פירות האילן פון די נייע יאר, נאמר כאן ביכורים ארצך ונאמר להלן אספך את מעשיך מן השדה, מה להלן נסכים ופירות האילן, אף כאן נסכים ופירות האילן. Beautiful. זעט מען פון דא אז נישט קיין וויין, נישט קיין ביכורים, קיין פירות, נישט קיין חיטים, נישט קיין שעורים, נישט נישט וואס מען האט איינגעפלאנצט, נישט עלים מאליהם, נישט אין א פעלד און נישט אין גג און און בחורבה און אלע אין אלע אנדערע פלעצער. גארנישט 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 קען מען נישט ברענגען פאר די שתי לחם. ווייל שבועות איז די ביכורים, די קרבן פון די שתי לחם איז די קרבן וואס introduce ט די ביכורים פון די נייע יאר און any אנדערע פירות פון די שבעת המינים וואס מען גייט ברענגען אין די בית המקדש צו א יחיד צו א ציבור, anything וואס מען גייט ברענגען דארף ערשט זיין די שתי לחם. למעשה איז דא געשטאנען אז שבגג ושבהרים whatever די אלע זאכן וואס זענען נישט top quality ביכורים קען מען יא ברענגען נאך שבועות, פאר שבועות טאר מען נישט אבער נאך שבועות מעג מען יא. נו, איך האב דאך געמיינט עולא האט געזאגט אז פירות שבעמקים און תמרים שבהרים איז אים קידוש איז לא קידש. פשט איז אז דו קענסט נישט ברענגען נישט פאר שבועות נישט נאך שבועות ס'איז נישט נתקדש געווארן מיט ביכורים בכלל. און דא שטייט א יא. Too bad, מ'קען נישט ברענגען בית המקדש. זאגט די גמרא, פרעגט די גמרא, קתני מיהא שבגג שבחורבה שבעציץ שבספינה, אז מען ברענגט עס יא נאך שבועות, זאגט מען סיפא אסורין למנחות. מען רעדט נישט פון ביכורים, מען רעדט פון מנחות. אז תבואה וואס איז געוואקסן אויף א גג און א חורבה קען מען ברענגען פאר מנחות, אבער פאר ביכורים קען מען עס נישט ברענגען. מתקיף לה רב אדא בר אהבה אי הכי, היינו דכתיב, כל תבואה בביתך יאכלו אותו. אז עס שטייט דארט אין די פסוק, ביכורי כל אשר בארצם, אשר יביאו לה', לך יהיה, כל תבואה בביתך יאכלנו. איז פשטות רעדט מען דארט פון ביכורים. ביכורים שטימט, די כהן קען עס אהיים נעמען און זיין ווייב און קינדער זאלן עס עסן. אבער אויב מען רעדט דא פון מנחות, דו ווילסט דאך זאגן אז מען רעדט מנחות, ווייל דו ווילסט נישט זאגן אז מען רעדט פון שבגג ושבספינה, קען רעדן פון ביכורים. איז אויב ס'רעדט פון מנחות, מנחות עסט מען לזרחי כהונה לפנים מן הקלעים. איז אויב אזוי איז שטימט דאך נישט. זאגט מיר ווי מנחות איז זיך כהונה דמזחלה. אמר רבי ישעיה שטרי קרא כתיב ולך יהיה וכתיב כל תבואה בביתך יאכלו אותו. הא כיצד? כמה ביכורים כמה מנחות. אין די פסוק מיניה וביה שטימט נישט. ווייל לך יהיה רעדט דען פון די לך יהיה עלעמענט רעדט פון נאר לך. נאר פון אהרן. נאר פון זכרי כהונה דאס רעדט פון די מנחות און אויף דעם גייט ארויף די ביכורים. אז שבהרים, די כל I guess גייט ארויס אויף דעם אז אפילו שבגג שבספינה, און די כל תבואה בביתך יאכלו אותו רעדט טאקע פון ביכורים. רב אשי אמר כולה במנחות, די גאנצע פסוק רעדט פון מנחות. וסיפא דקרא אסרינן לחמי תודה, ס'רעדט פון לחמי תודה, אז די לחמי תודה וואס דאס קומט אויך פון תבואה, און דאס קען מען אויך ברענגען פון שבהרים ושבדעות, און דאס טאקע עסן די כהנים בכל העיר לכל אדם, נישט לכל אדם, דאס טאקע עסן די כהנים, די מתנות כהונה פון די שתי הלחם, עסן די כהנים אין די בית און די גאנצע משפחה פון די כהנים. זאגט גמרא, די דין אז אז די דין אז ביכורים פון שוואכע quality איז בכלל נישט לא קידוש בפלוגתא. רבי יוחנן אמר מביא ולא קידש, ריש לקיש אמר מביא וקידש. פארוואס? ווייל נעשה ככחש שבקדשים. בקדשים לכתחילה דארף מען ברענגען א גוטע פעטע. אבער אויב דו האסט געברענגט כחש איז עס כשר. אזוי אויך דא אויב דו האסט געברענגט כחש איז עס כשר. רבי ישלם ריש לקיש קדמי טעמא. ריש לקיש האט געזאגט פארוואס וועגן נעשה ככחש שבקדשים. אלא רבי יוחנן מאי טעמא? אמר רבי אלעזר, רבי יוחנן חזאה בחלום. רבי יוחנן איז געקומען אין חלום, און וועגן דעם מילא מילתא מעלייתא אמינא. און פשט איז אז איך גיי זאגן גוט, איך גיי זאגן גוט גוט פשט. איך גיי זאגן אדער איך האב געזאגט? וועגן איך האב אים געזען אין חלום, איז מסתם א גוטער סימן אז איך גיי גוט היינט לערנען רבי יוחנן'ס תורה. וואס איז פשט אין רבי יוחנן? איז אמר קרא מראשית ולא כל ראשית, מארצך ולא כל ארצך, אז ולא, וואס מיינט ולא כל? נאר פון די מבחר און נישט פון any quality. וריש לקיש האי ארצך מאי עביד ליה, מיבעי ליה לכדתניא רבי גמליאל אומר רבי אומר, נעם רבי גמליאל ביי רבי אומר, נאמר כאן ארץ ונאמר להלן ארץ, מה להלן שבח ארץ, אף כאן שבח ארץ. אז וויאזוי ווייסט ער מ'קען נאר ברענגען פון די שבעת המינים? ווייל מ'קען נאר ברענגען מארצך פון שבח ארץ, א גזירה שווה. וואס? נו? וואס זאגסטו? איין מינוט. יא, דאס גמרא גייט באלד עס נעמען צו די מ', אבער ווארט א second. איז רשי פרעגט די קשיא, פשט איז אזוי, נארמאל לערנט מען אזוי, מראשית מיינט שבעת המינים. זאגט רבי יוחנן, okay, מראשית מיינט שבעת המינים, איז וואס מיינט מארצך? נאר פון די מבחר, נאר פון גוטע. ריש לקיש זאגט אזוי, מראשית מיינט עפעס, ולא כל ראשית, וועלכע? ווייס איך נאכנישט. קומט מארצך און א גזירה שווה ארץ ארץ. Beautiful. ואידך, ארץ מאי ארץ? ווי ווייסט רבי יוחנן אז עס איז דווקא שבעת המינים? גמרא ארץ מאי ארץ שטייט ארצך, און פון ארץ ווייסט ער שבעת המינים, און מאי ארצך זאגט ער נאר פון די גוטע שבעת המינים. ואידך ארץ ארץ לא משמע. ארץ מאי ארץ לא משמע. תנא חדא, שבגג ושבחורבה ושבבציר ושבספינה מביא וקורא. משנה זאגט אז איינער וואס ברענגט שבעת המינים פון די אלע מיני פלעצער איז מביא וקורא. תניא אידך, מביא ואינו קורא. בשלמא ריש לקיש, גג אגג לא קשיא, הא בגג דמערה הא בגג דבית. אז פשט איז אזוי, ערשטנס די משנה וואס זאגט. אז שבגג ושבספינה ושבחורבה איז קלאר ווי ריש לקיש, יא? בעצם דאס גייט די גמרא באלד פרעגן. אז דא שטייט א שוואכע quality, דאס איז פירות זיי וואקסן נישט נארמאל אין א פעלד, זיי וואקסן אויף א גג, זיי וואקסן אין א חורבה, שטייט אין די משנה מביא וקורא, דאס איז גוטע ש דאס איז גוטע ביכורים, ס'איז להדיא נישט ווי רבי יוחנן. אבער מען גייט באלד דאס פרעגן, ערשט לאמיר זיין busy מיט די סתירה צוויי משניות. איין משנה זאגט מביא וקורא, איינס זאגט מביא ואינו קורא. איז די גמרא לאמיר מסביר זיין אליבא דריש לקיש וואס זאגט אז מעיקרא דין מביא וקורא. כככה שבקדשים. איז אזוי, איי וואס פשט אין די משנה וואס זאגט מביא ואינו קורא? גג אגג לא קשיא, הא בגג דמערה הא בגג דבית. אה, בגג דמערה וואס דאס איז אויף קרקע, סאיז א גג פון א מערה, איז דאס מביא וקורא, בגג דבית מביא ואינו קורא. חורבה דחורבה לא קשיא כאן בחורבה עבידא, אז אפילו עס איז אין א חורבה און ס'וואקסט, אבער מ'האט דארט משקיע, מ'האט דארט געארבעט. so ס'איז דא דא א חורבה און דארט וואקסט, אבער איז דא איינער וואס tend ט צו דעם און ער פארעט זיך מיט דעם. כאן בחורבה שאינה עבידה, א חורבה שאינה עבידה, ס'איז סתם וואקסן אין די וועלט אריין, דאס איז מביא ואינו קורא. עציץ עציץ לא קשיא כאן בנקוב וכאן בשאינו נקוב. ספינה ספינה לא קשיא כאן בספינה של עץ, וואס דאס איז מביא ואינו קורא, און בספינה של חרס, דאס האט א דין ווי קרקע, איז מביא וקורא. אלא רבי יוחנן קשיא. לויט רבי יוחנן איז דאך לא קידוש בכלל. נישט קיין מביא וקורא, נישט קיין מביא ואינו קורא, ס'איז גארנישט מיט נישט די גאנצע מעשה. זאגט די תנאי, ס'איז מחלוקת תנאים, דתניא שבגג שבחורבה מביא וקורא שבעציץ שבספינה אינו מביא כל עיקר. אה, so דו זעסט אז אינו מביא כל עיקר, איז דא אזא שיטה, איז דאס איז אזוי ווי רבי יוחנן. וכולן אין באות אלא מן המובחר. אמר ליה יוחנן וממרא למשה. so ס'איז געשטאנען אין די משנה אז ס'דא א alpha level און ס'איז דא א beta level, ס'איז דא מן האפורים, מן האפורים דארט איז דא אסאך תבואה. so יוחנן און ממרא זיי זענען צוויי גרויסע כישוף מאכערס אין מצרים, ס'איז ממש עניני דיומא, אמר לו יוחנן וממרא למשה, תבן אתה מכניס לאפרים, אז משה רבינו איז געקומען דארט מאכן מופתים, האט ער געמאכט מיט די, יא, און זיי האבן געלאכט פון אים, וואס האבן זיי געזאגט? דו קומסט דא, דו קומסט דא פארקויפן תבואה, און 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 דא דא ווי ס'איז דא wholesale יא אין אפרים דארט ווי ס'איז דא גוטע ברווח בשער כאילו דא ביסטו געקומען ווייזן דיינע קונצן באמת דאס איז דאך די ענין אמר לי האט משה צוריק געזאגט אמרי אינשי למתא ירקא ירקא שקול אין א פלאץ ווי מ'פארקויפט vegetables זאלסטו גיין פארקויפן vegetables לכאורה די קשיא די תירוץ כ'מיין דאס גופא וואס משה רבינו קומט זאגן משה רבינו זאגט אזוי. אויב דו קומסט פארקויפן, אויב דו קומסט, אויב דו קומסט קויפן pickles, יא? און וואס, דו גייסט קומען אין א פלאץ און סתם קויפן pickles? יעדער קען פארקויפן pickles אין די וועלט אריין. נאר ווען דו קומסט צו א fair, קומסט צו א show, און דארט ברענגסטו דיין, און דארט האסטו די בעסטע סחורה, איז דאס, דאס א ראיה דאס איז גוטע סחורה, right? משה רבינו זאגט פונקט פארקערט. איך קום דווקא דא, ווייל דא, פשט אזוי, ווען איך גיי מאכן כישוף, ווען איך גיי מאכן מופתים, אין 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 הודו, איך ווייס נישט ווי, איז דארט, פיין, קיינער מאכט נישט קיין מופתים, איך מאך מופתים, איז דאס איז אזא, דאס קען א בר מצוה trick מאכן אויך, יא? אבער צו דו קומסט צו די big leagues, און דארט ווייזטו די, דארט דאס קענען ענק נישט מאכן, און דא עס, דא איז צו זען די חילוק צווישן א מופת און א כישוף, דא איז צו זען די חילוק צווישן די יד השם פון אצבע אלהים, אויב די, פארקערט, אויב די, אויב די כישוף מאכערס אין מצרים, וואס זיי זענען עדות, זיי זענען די שפיץ, זיי גייען זאגן אצבע אלהים, דאס מיינט אז קיין כישוף מאכער אין די גאנצע וועלט, יעדער וועט מכיר זיין אז דאס איז יד השם. פארקערט, משה רבינו קומט דווקא ממקום, און דאס איז beautiful. בשלום.